Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tamuɣli, di tmellalt ur nemlelli, deg-s lɛib ur yelli, nekkni ad t-id-nessukkes. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Tameṭṭut-iw ulac-itt a Farid, ulac-itt. Keččini mačči d argaz keččini. Kečč ur tesɛiḍ ara tirrugza n yergazen. Ula d wigad akka s-ttqadar ara, mačči d irgazen. Dayen tekfiḍ, tbeɛdeḍ ddunit. Ha? Tura ad truḥ. Tura ad k-d-sekneɣ ad twaliḍ s wallen-ik, syin ad nkemmel lehḍra. Ur ttwaliɣ ara, akka xiḍ. Ad twaliḍ, arwaḥ. Ur ttwaliɣ ara. A Farid, a Farid, di leɛnaya-k. Xerṣum yiwwas. Keččini nniɣ-ak ur ttwaliɣ ara. Xerṣum yiwwas ad ɣ-yeswa waya, a Farid, di leɛnaya-k. Ur ttwaliɣ ara. Barka-k. Acu akka waya, ad t-id-ɛassen ad tẓer acu akka waya. Ruḥ ad twaliḍ. Acu akka waya? Ɛassen. Ṣafi ur teẓriḍ ara ayen, a? Ayen ur ẓriɣ ara, ayen d kečč i yeẓran. Aya tessaram ad temmteḍ, i wakken ad taɣ Farid-nwen, di dderg idrimen. A tebɣa ad texdem lḥaǧa nettat d weltma-s. Weltma-s-nni teffeɣ-d dagi. Ay aḥbib. Beṣṣeḥ tameṭṭut-ik mačči akka i d-teḥka. Tenna-d tkecmeḍ di terbaɛt n lkif, teznuzuḍ ur tettkeyyifeḍ. Nettat tugi leḥram. U yerna ḥṣu belli nettat i d ssebba mi nnuɣeɣ d tmeṭṭut-iw. Tebbi si lḥeqq-iw tefka-t i weltma-s. Weltma-s-nni yellan d tameṭṭut-ik. Ad tamneḍ tiyawin, d nettat i yi-yessawḍen armi kecmeɣ di terbaɛt n lkif ur ttkeyyifeɣ. Ikad necbu Farid-nwen. Aya d tameṭṭut-ik ma temsawal nettat d Farid-nwen. Ini-d d iked. Aku ay abujad, aku. Yexdem-ik Farid-nwen d ccɣel. Ṭabu ur s-tekkis. Yeɛni-ak ur s-tekkis. Acu ara d-tiniḍ tura? Ur ufiɣ ara d acu ara k-d-iniɣ. I tura tumneḍ-iyi, tettuqenneɛ? Iwwi-yi wasif ur faqeɣ d yiman-iw. Kellxen-iyi. D kečč i ikellxen iman-ik a Farid, tḍerfeḍ iman-ik ɣef Yeḥya, tɣerqeḍ di leḥram. Tḥemmiḍ iṣurdiyen aṭas. Ugadeɣ ad tuɣaleḍ ad ten-tettaɛdadeḍ. Yerna nniɣ-ak-t-id meqbel. D tidet i d-tenniḍ. Naṣer yebɣa ad tt-icerreg gar-aneɣ ad nennaɣ, wa ad ineɣ wa, netta ad ifreḥ ad ixdem tameɣra. Ḥeqq Rebbi ar tura ur ɛad umineɣ Naṣer ad ixdem tilufa am tigad-agi. Naṣer, Nurdin, Samir, kif kif-nsen akk, ur sɛin ara yamen, ttwayen kullec d idrimen. Xeddmen leḥram, ttaɛbadent u ssexdament. Ayen akka walant wallen-iw d ttbut, ayen akka d-tenniḍ akk d tidet. Wigi da yettaken azuɣer i ubrid n lkif, ur sɛan ara aman, ur sɛan ara aman, ur ttesɛan ara aman. Semmeḥ-iyi, nekk i iḍelmen, nekk i d ssebba n kulci. Ssmaḥ a gma, ssmaḥ. Ur ttarra acemma s wul-ik. D atmaten am ass-a am uzekka. Ad k-weɛdeɣ aṭas n lecɣal ara ṣeggmeɣ. Efk-iyi kan ciṭṭaḥ n lweqt. Acu i tenwiḍ ad txedmeḍ? Ur ttḥar ara ad tuɣaleḍ ad tehdeḍ. Ma ulac uɣilif ad tefkeḍ aflac d seg-i tawiḍ. Ad d-taruḍ tabrat ad s-taruḍ, ad s-tt-awiɣ i Xdiǧa. Ad nadiɣ fell-as alamma ufiɣ-tt, ma yebɣa Rebbi. Di ẓẓaḍ anda tella? Ad nadiɣ alamma ufiɣ-tt. Leḥmeq aṭas n wurfan i d-iseggaran. Akken ibɣu yili lḥal, yiwet d tameṭṭut-ik, ilaq ad tnadiḍ fell-as alamma tufiḍ-tt. Tayeḍ d tasyift-ik, kif kif. Tura nadi fell-as ṭṭima nufa-t, ad k-ɛawneɣ. Ɣer-i tefkiḍ, yelha mliḥ. Ilaq ad nḥerrec ad d-nessebgen iman-nneɣ, mačči kan d leqdic n wexxam. D ṣṣeḥ. Ad nexdem l'atelier-agi n lexyaḍa, necɣel iman-nneɣ deg-s. Ameɛna daɣen, ur ilaq ara ad nestehzay di lecɣal n wexxam. Aha kan, ur nestehzay ara, ad t-id-neṭṭef di snat. Ameɛna ilaq ad nruḥ ad nelmed i wakken ad nexdem ar yiman-nneɣ. Nekk aql-i ɣur-m, akken d-tenniḍ akken. Aseggas-a azemmur d lxerta. Ay mektub ad yili. Ayen yellan deg ufus n Ṛebbi yeshel. Lukan lɣaci ad ḥemden Ṛebbi, ad sen-d-yefk kul lxir, imi tettun yettun-aneɣ. Imi newweḍ ɣer teswiɛt, baba-s inekker i mmi-s ad iṣerref i tameddit. Yak ad teẓreḍ d acu d ay-iḍerrun. Wiyaḍ ikelyan ma d-ruḥen ar lkuca, ad awin akridi, asmi ad tsutreḍ ad k-inker. Rǧu ad ruḥeɣ ad s-ssiwleɣ i tullas ad d-awint imensi. Ih, a tarwa, mi d-texleḍ lxir ḍḥa, ad d-tasem teswiɛt, ad ɣ-yawi wasif, d Ṛebbi ay yessṛem. Aha kan a Naṣer, ad yi-d-stufuɣ. Kečč ad k-stixreɣ seg uxeddim ɣer Nurdin d Samir. Nitni ad d-zziɣ ɣur-sen ad ten-kkseɣ si ddunit. Ad hennin medden si lhemm-nwen, nekk ruḥeɣ, ruḥeɣ. Azul a Dda Lmuḥ. Amek telliḍ? Labas, labas. Alḥemdulillah. I twacult, labas? Labas, wellah, labas. Alḥemdulillah. Ad k-ihenni Rebbi. Wellah, ad d-ruḥeɣ ɣer yiwet n temsalt, ncallah ad aɣ-tɛawneḍ deg-s. Ma yella d ayen umi zemreɣ, mačči d ugur a Dda Lmuḥ. Nekni twala taddart tefreq. Nebɣa ad tt-nesnejmaɛ. Acu twalaḍ di ccɣel-agi? D ayen igerrzen, ayen aɣ-isduklen akk yelha, ulac wa t-yagin. Keččini tura a Ɛli, aṭas n yilmeẓyen i k-yettqadaren. Ma tzemreḍ ad sen-tessiwleḍ, asmi ad ten-neḥwiǧ ad ten-naf. Imi d-tebdiḍ awal, ad k-d-fkeɣ tikti. Ula d ilmeẓyen tceɣɣeb-iten taddart-agi. Acu tikwal ur sen-tesmeḥsisem ara. Ma yella ara nettmuqul s ayen iɛeddan, ur nleḥḥu ara ar zdat. Dagi ur k-wufqeɣ ara a Dda Lmuḥ, iwakken ad naẓ ar zdat, ilaq ad nmuqel ciṭ ar deffir. Akken twalam s ilmeẓyen, taddart ad tseggem, nekkni aql-aɣ yid-wen. Ala a Dda Lmuḥ, mačči akken d aɣ-ihwa s ilmeẓyen, akken d asen-ihwa imezdaɣ n taddart. Taddart a mmi ma tefreq, ur tettili ara lɣella. Faruq ulac wi t-ibɣan, meɛna ilaq ad nẓer ansi d-itekk. Skud kul yiwen ijebbed ar yiman-is, ad yeqqim Faruq. Ilaq Faruq ad t-nefreq, akken ur d aɣ-ferqen ara. Ihi nekkini aql-i ferḥeɣ mliḥ mliḥ, imi sliɣ i lehdur-agi ẓiden, ffɣen-d seg imi-k. Amen-iyi a Dda Lmuḥ, ulac win ara yagin ad tili taddart-is am ikufan yeččuren d lxir. Ihi mi tebɣiḍ ayen yelhan, nekkni la k-nettmenni ayen yelhan. Ayen yelhan ma nebɣa, ula netta ad d-inadi fell-aɣ. D lawan tura nerwel ɣef wayen ifuḥen. Ayen ifuḥen ad t-nesfuḥ. Ḥess-d i usefru-agi. Neǧǧa abrid tjaddit ur iban wakka neḍfer. Aẓar n nnif negzem-it, neṭṭef-as taqabact n laṛ. S wayen n diri nleqqem-it, lɣella i ɣ-d-ifka d cceṛ, ur neẓri amek ara ɣ-tili tmeddit ṣṣbeḥ ma yella ur s-nḥebber. Ad ak-yeɛfu Rebbi ɣef usefru-agi. Ma tettwaliḍ ilmeẓyen akka am kenwi, ixeddmen tamedyazt akka am kenwi, ad tferḥeḍ. Sɛeddaɣ ussan mellulit, ur ẓriɣ amek i ten-tḥewṣ tceqfit n tebrek. Bezzaf i tceɣleḍ iman-im ɣef wayen iruḥen ur d-ittuɣal. Leḥzen ɣef wayen iɛeddan, yessawaḍ amdan yettugad azekka. Yerra-yi lhemm d tacrikt-is, inqedwa win ilhan deg-i. Nnaɣ d wul-im akken ad yettu ayen i t-ijerḥen iḍelli. Amek ara ttuɣ ayen i yugin ad iyi-yettu, amek? Ṣafi ur teẓriḍ ara ayen, ah? Nekk ur ẓriɣ ara ayen, d kečč i yeẓran. Ay, tessaram ad temmteḍ, i wakken ad taɣ Farid-nwen, di dderya n yedrimen. A tebɣa ad texdem lḥaǧa nettat d weltma-s. Weltma-s-nni teffeɣ-d dagi. Ay aḥbib. Ay, akken ad teqqimeḍ ɣer leɛmer-nwen, ad iliɣ jemɛeɣ acciwen. Deg wacu i leɛmer-nwen? Yeffeɣ mazal yeffeɣ. Rḥiɣ fell-as, ih. Nekkini xedmeɣ ayen umi zemreɣ armi t-ifeɣ. Uma d ayen teẓram. Tɣileḍ akka ggadeɣ kečč akked yimeddukal-ik. Cwiya lweqt kan, ad fruɣ kra n lecɣal. Ad d-zziɣ ɣur-wen, ad tt-fruɣ yid-wen yiwwas. Ata rrezq-ik. Ncallah ad iyi-ɣiḍeɣ ara. Ḥseb-it. Tanemmirt-ik. Neɣ swaswa? Swaswa. Melmi akka tqesdeḍ ad truḥeḍ? Ass n azekka. Tettfaṣeḍ tameddit-agi, ncallah ad nɛeddi ɣur-k s axxam. Ncallah, ɛla slama-inek. Ṣaḥ. Ruḥ kan s leɛqel-ik, ha? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yelha amek i tettmeyyizemt. Nekkini ayen yellan deg ufus-iw ad kent-xedmeɣ, akken ufiɣ ad kent-ɛawneɣ. Uya nekkenti d annect-agi nebɣa, nḥar mi ma naweḍ ar ɣur-s. Ku ttafeɣ s uskaden di l'atelier-agi lexyaḍa. Ad nesfaydi nekkenti, ad sfaydin wiyaḍ. Tullas akk ad xedment. D ayen isehlen lexbar sɣur-i. Ad awḍeɣ ad s-ḥkuɣ fell-akent. Ihi hḍer-as i Ɣanya-agi, nekkenti aql-aɣ newjed, akken ad nruḥ ad nelmed lḥirfa-agi n lexyaḍa. Ihi ur aɣ-tettuḍ ihi. Aha, lexbar sɣur-i ur kent-tettuɣ ara. Tufiḍ iman-ik, neɣ? Wellah, lḥemdulillah, ar akken ibɣa Rebbi. Lɛeslama-nwen. Allah yesselmek. Am i d-nniḍ ad nerzu fell-awen, wellah ma umneɣ. Tessneḍ-iyi, nekkini ma d-iniɣ awal d awal. Ulac nnhar ara iɛeddin ur ken-id-ittcekkir ara. Kul ass ihedder-iyi-d Kamal fell-awen. Iqqar-d seg wasmi mi zwaǧen i msefhamen, ssnen amek ara frun uguren-nsen. Win ur d-nekkir ara tafejrit, ad ifsi takerrist n lhemm-is, win ara d-iruḥen ad as-tifsi. Ihi ma tettusum-d ɣer ṣṣwab daymen, axaṭer aṭas i yeččan tiyita si laman. Asmi i t-ssneɣ, armi d iyi-yessen. D tamussni-agi i d-yewwin tamɛict n lxir gar-aneɣ. Ncallah nemyussan di xir. Ma akka truḥeḍ ɣer Fransa, lxir ad d-teǧǧeḍ di lkuca, ncallah d win ay idumen. D acu ad ak-iniɣ? Sɛeddaɣ ussan gar-awen, lukan ad ten-wezneɣ ur ttafeɣ ara ssuma-nsen. Abrid-agi ɣer Fransa, d kenwi i d ssebba. Ixir ma yeɣli-d win d-iẓeyyen afus-is, mreḥba yes yama. Ɣas ad nruḥ, dima teqqimem deg wulawen-nneɣ. Rrwaḥ-agi ara nruḥ, ur yeshil ara. Lumeɛna, tḥettem fell-aɣ teswiɛt. Aṭas i yeffɣen si tmurt. Ameɛna, ma tḥettem fell-ak ad teffɣeḍ, ad teffɣeḍ. Ad teṭṭfeḍ i Rebbi akked tjaddit-ik. Ad wen-d-iniɣ awal, lameɛna ad iqqim kan d ṛṛay-iw. Ṛwaḥ ad tṛuḥem, aḍar ma yeffeɣ si tewwurt, axxam iɣer ara yekcem, meqbel ad d-yerr tawwurt, ilaq ad imeyyez. Amek akka i ttwaliɣ, sin-agi msefhamen mliḥ. Ma yella nemsefham aya dagi, amek ara nemsefham da dagina? Waqila tettuggadeḍ asmi akka tettruḍ ɣer Fransa. Yewwi-d lḥal ad ttaggadeɣ. Ad d tagi d tafat-iw, am tlampult-agi, d asirem-iw, d ddunit-iw. Ad ǧǧeɣ am keččini, neɣ amek? Ad k-tt-iḥrez Rebbi. Ameɛna ad k-d-iniɣ a Lyas a gma, lɣerba tewɛer. Ilaq ad tt-tḥebbreḍ. Ilaq ad tt-tǧehdeḍ. Ilaq ad tizmireḍ. Tura, ma yella waḍ iman-ik dadi, ur teffiɣ ara fell-ak, uɣal-d tawwurt n lkuca tendi. Aql-aneɣ ɣur-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ibarek Rebbi. Bla mzeyya. Ahat tura aql-aneɣ nezha-d deg wawal, awal n lqahwa-nni nettu-tt. Bɣiɣ ad tt-id-neswet s teḍsa. Aya. Ad k-d-awiɣ afenǧal n lqahwa. Ah, saḥit, wellah ma tehwa-yi. Ad k-d-awiɣ les jus, ad k-d-awiɣ ayen nniḍen, dessert, tatteffaḥt, tifirest. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yehwa wacemma. Seqdaɣ-k-id kan ad ẓreɣ amek i tettili. Akken d ak-yehwa. Ad k-sseqsiɣ. Aql-iyi ɣur-k, steqsi. Ini-yi-d tidet, mazal tḥemmleḍ tameṭṭut-ik? Ma ḥemmleɣ tameṭṭut-iw? Ma nniɣ-ak xaṭi, skiddibeɣ ɣef yiman. I terreḍ-as ssawal-it, neɣ ad tnadiḍ fell-as? Deg tazmert-iw xedmeɣ-tt, yerna ḥṣu belli nettat tenna-yi-d ur ttnadi ara fell-i. Anwa amkan i tcakkeḍ ad truḥ ɣur-s nettat d weltma-s? Yerna ya Rebbi, ma ur yi-d-tenniḍ acu tebɣiḍ ad txedmeḍ, ɣef wacu akka testeqsiḍ akk akka? Ad ɛerḍeɣ ad nadiɣ amar ad afeɣ anda llant. Acu ara k-iniɣ, ɣef wakken cakkeɣ izmer ad iyi-iqsed d tameṭṭut n baba-tsent. Ad k-d-fkeɣ yiwen n ṛṛay. Aru tabrat, hder-d akk ayen i tebɣiḍ deg-s, nekk ad nadiɣ fell-as, mi tt-ufiɣ ad as-tt-fkeɣ. Ur zmireɣ ara. Ugadeɣ ad as-tini ur yezmir ad iṣber fell-i. Anda ddiɣ ad d-itbeɛ ijufaṛ-iw. Ihi ur tettḥamiḍ ara seg wayik ihi? D ul-nni tt-iḥemmlen i yerfan fell-as daɣen. Ad txedmeḍ ayen akka i k-d-nniɣ neɣ ulac deg dayen. Ilaq ad iyi-tɛawneḍ i wakken ad ṣeggmeɣ ayen i sxeṣreɣ. Tesseḥsayeḍ-iyi. D ayen yelhan i k-bɣiɣ, ah. Amen-iyi, ad lḥuɣ deg ubrid n lebɣi-inek i wakken ad leqqmeɣ tagmat-nneɣ yemmundlen. Efk-iyi ciṭṭaḥ n lweqt, aṭas n lecɣal ara ṣeggmeɣ. Ad k-sferḥeɣ mliḥ, ur ḥṣiɣ ass-nni ad yezmer wul-ik. Irgazen n lweqt-agi, ur ten-fhimeɣ ara. Ǧǧant ulawen-nsen ɣef lḥaǧa tamecṭuḥt. Mxalafen yergazen. Wiyaḍ ssnen amek ara seddun ixxamen-nsen, am akken ara bnun tiɣermin. Am teqcict-inna yellan ɣer-neɣ. Ur ẓriɣ amek i s-ifka wergaz-is ul-is, armi ur d-isteqsa ara fell-as. Lukan tella tuggad Rebbi, tullas-agi, ruḥent s axxam, ǧǧant baba-tsent. Ilaq ad s-texdem leḥsab. Lukan d lebɣi. Irgazen-nsent, ma usan-d yelha, ma mačči ad s-texdem aqrur-nsent. Lukan d yemma-s n Tayri i d-ufant, ad t-terr ar seg akk uxxam. Imi lyan baba-s tasbart terra tmara. Xdiǧa-nni, issemneɛ-itt-id Rebbi, ur d-tuɣal ad tezzi ɣur-s. D weltma-s-nni tayeḍ i yettuɣaḍen meskint, lukan ad yi-tefkem awal ad tt-id-nernu. Leɛqeb amek i d-tekcem kecmet-nni. Nekkni ad nexdem tazmert-nneɣ, Ṛebbi ad ixdem ccɣel-is. Akken terseḍ deg idis-agi, axxam gar-agi deg sidi. Tagi, tesɛa takemyant seg mi ara kem-id wergaz-im. Rnu nekk wigad-agi, rnu, tesɛiḍ igerwizen. D nekk i t-iǧǧan, mačči netta i yi-iǧǧan. Kan i twalaḍ argaz n lɛali, mačči d at iǧǧa. Acu kan theddreḍ weḥd-m am tmesyuft. Hder s ẓẓaḍ ad am-nesya, mačči s iciwi ma theddreḍ. Axir fell-akent. Ya Yasin, atan-inna, kecmet. Ay, selma. Texdamt yakk texda, la akk texda. Uya ayɣer, uya ayɣer? Tinna atan tumes. Nekkni nettak azal i wayen yeffren, mačči wayen i d-iḍehren. Ḥun kan nekcem s axxam ad tefṭreḍ. Ciṭaḥ n lmakya, yeɛna-yi-t. Ayen iḥu. Kemmini acu akka d-ttmeqqur? Ruḥ kan muqel awi-d sin ikersiyen. Bezzaf i tḥerṣeḍ taqcict-inna. Nniɣ-am, aṭas i yerwan, xedɛen Ṛebbi. Ɣur-m ad tettuḍ daɣen, aṭas i yerwan, ḥemden Ṛebbi. Aṭas ur d-iban ara. Awi-ten-id kan ar dagi, neqqim dagi ay axxam. Ayɣer llan wiyaḍ xeddmen lxir, ttun-t, ddin ixxamen-nsen i wiyaḍ? Zeɛfeɣ fell-am akked yemma-m, fkiɣ-awen taqcict, ay d-tawi nnfeɛ, taggara terram-tt am sselṭan. Asmi tt-in-tewwiḍ i d am-d-nniɣ, ur sexdameɣ ara yessi-s n yergazen. Tewwiḍ-itt-in akken ad tt-ɛawneɣ. I nekkini acu akka lfayda i sɛiɣ? Tesɛiḍ lajer ar Sidi Ṛebbi, tewwiḍ-iyi-n tagujilt, nerfed-itt. A Ṛebbi, medden irkelli, ttmuquleɣ acu ara d-ikecmen s axxam-iw. Maɛlic, ma d idrimen i tebɣiḍ, ini-d acḥal i tebɣiḍ, ad am-ten-id-awiɣ. A nettat i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, ad d-iniɣ xedmeɣ, aql-iyi xellṣen-iyi-d. Ad ten-id-tawi nettat, neɣ nekkini kif kif. Ay mxallaf, nettat i bɣiɣ. Ad m-d-iniɣ kan tidet, ur d-ttruḥu, tuɣal ad d-truḥ, xas ttu-tt. D acu ma tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ dagi? Xdiǧa, akken i ɣ-tebɣa, i tt-nebɣa. I nekkini, wakka yeqqimen ar ɣur-i? Ahan tkecmeḍ-d di ṣṣwab, lukan i s-texdimeḍ leḥsan, tiki ur kem-tettaǧǧa ara ass-agi. Ini-as, am teqqar xalti-m, segmi i kem-id-iḍerreq wergaz-im. Telliḍ nekk i kem-ijemɛen, tura ruḥ ad tqedceḍ ɣef ixxamen n yergazen. Neɣ d kemm i d tin iwwin s uḍar-im? Ad xedɛemt-iyi, aha kan. Anef-aneɣ tura si ccɣel-agi, ruḥeɣ tura ɣef temsalt n Karima. Ḥbes dagi, tagi ur tt-in-ttawiɣ ur tt-in-tettawim. Tamecwart kan, teẓriḍ d acu bɣiɣ. Aha kan, fehmeɣ kulci. Ami tfehmeḍ kulci, anef-as ad d-ternu ar ɣur-neɣ. Ihi, ḥaca annect-agi ur d-nḍerru ara, d lmuḥal. Atan meqqret, eǧǧ-itt ad textir. Rǧu ad s-nessiwel, ad teẓreḍ acu ad am-d-tini. A Karima yelli, arwaḥ kan, ḥwaǧeɣ-kem. Attan zdat-m, seqsi-tt. Win ara kem-yessextiren, ad teqqimeḍ dagi ar xalti-m neɣ ad tedduḍ anda i tella weltma-m? Ḥṣu kan, ma la textareḍ-ten, ur tettruḥuḍ ara arma ceggɛeɣ s argaz-im. Ma la yeqbel ccɣel-agi, ḍebber aqerru-m. Argaz-iw, dayen ur ttruḥuɣ ara, dayen. Argaz-im, tugadeḍ-t? Ma yebɣa ad d-iruḥ, ad d-iruḥ, mačči da ad kem-yeǧǧ. Ad k-twaliḍ d cciṭan, neɣ ahat akteṛ-is. D nekk i d cciṭan. Ttxil-iyi, ugadeɣ, ugadeɣ! D kemm i d-isseɣḍin fell-as tugdi. A kemm-id-nnan meqqret, atan tessextar-itt, atan textar, dayen yekfa wawal. Ih, bezzaf tqessiḥeḍ, wellah ar bezzaf tqessiḥeḍ. Fkiɣ-ak-d yiwet baṭel, ad k-d-rnuɣ tayeḍ. Rremt iman-nkent. Amek lxir a Nna? Acu akka tebɣiḍ daɣen? Tewwiḍ Xdiǧa baṭel, taggara tebɣa ad ternu Karima. Ihi tefkiḍ-asen-tt, acu ara txedmeḍ? Ad thenniḍ yiwwas? Ula d keččini, am nitni i d tettxemmimeḍ. Yella ṛṛay wayeḍ. Ini-asen ad m-d-fken idrimen, tefkiḍ-asen-tt, neɣ xdem yid-sen ssuq. Akka, ad xemmemeɣ ad waliɣ. Yufa-tt wi yuẓa, blu s ttamid ara d-truḥ. Amek ara nexdem ihi tura? Ncallah ad tt-id-ihdu Rebbi. Ɣas akka tekfa fell-i lmeḥna n tmeṭṭut n baba, skud akka ara tekfa ɣef weltma, am win iruḥen ar lɛenṣer ur d-yeswa ara. Acu yeǧǧan wehmeɣ mi tsuɣ weltma-m dinna, tugad mliḥ argaz-is. Ih, tesɛiḍ lḥeqq. Kemm ur tessineḍ ara argaz-is, iwɛer mliḥ, ixeddem mliḥ deg-s lberkar. Fehmeɣ, neɣ teḥkiḍ-iyi-d, meɛna bezzaf dɣa akkenni. Ur ttlummu ara deg-s, ur ttlummu ara. Kun am nekk, ad uɣeɣ kan s argaz-iw akken yebɣu yili. Xas diri-t, ad ɛerḍeɣ ad t-id-rreɣ s abrid. Ma nnuɣeɣ yid-s, yecbeḥ. Dqiqa ur tt-nennuɣ ara tmeṭṭut-agi n baba. D lehmum ur tessaway tagi, tettleqqim di lhemm. Ur neẓri wa iḍelmen, wa yettwaḍelmen. Ẓid a Xdiǧa, ma nudan-d yergazen-nkent, xas uɣalemt. Nitni d tuṣṣra-nkent. Ugadeɣ ur nettnadi, ur d-ttnadin, ayen nebɣa iban. Ur nettaf ara wa t-id-isqerben. Ila Rebbi sebḥanu, izmer i kulci, akken i yessebɛad i d-isqerrib. Rremt kulci ɣur-s, ur ttagademt ara. Acu ixeddem akka a mmi? Ah, qrib ad yekfu lxerf, nniɣ-as ruḥeɣ-d ad xerfeɣ. Awi-d a mmi lbexsas-nni tura ad tuɣal, awi. A mmi a Ǧaɛfeṛ, a mmi, mačči d lbexsas-agi i iɣaḍen. Lbexsas-agi s ṣṣaḥa-ines. Ameɛna kečč d tmeṭṭut n baba-s, teṭṭfem tamurt, ur tt-tferrsem ara. Teṭṭfem azemmur, tinqlin, ur tt-teqqimem ara. Aha, nuba waqab akka i ken-yawi s axxam. Ah, a Dda Muḥ, llan wurtan nxeddem, llan wurtan nettaǧǧa. Ad xeddmem yiwet tmurt i 10. Lukan ad xeddmem tamurt, mačči akka i tili, mačči di lḥala-agi. Ah, ya Dda Muḥ, af-id rran snat tbexsisin i txedmeḍ tamsirt dagi, neɣ d acu? A mmi, mačči d tibexsisin i yi-iɣaḍen. D tamurt i bɣiɣ ad tt-txedmem. Teǧǧam tamurt teḍɛa, ad teggam arma d azal. Mi d-tekkrem ṣṣbeḥ ad teswem lqahwa uyefki s lakrut, zeɛma ad tettḥewwisem. D acu i yi-iɣaḍen nekki? Nekkni nxeddem tamurt ɛla ḥsab n yidrimen-nneɣ. Win iferḥen ifreḥ, win ur nefriḥ awer ifreḥ. Tura kemmini, mi kem-id-ufiɣ ara deg yexxamen n yergazen ad txeddmeḍ, ad kem-id-afeɣ ɣef laddar. Ad tesqaḍ wi iɛeddan wi iṣubben. Lukan tesɛiḍ lecɣal, mačči nekk ad d-teqqareḍ. Lukan i sɛiɣ ccɣel, ur kem-xeddmeɣ ara kemm i lecɣal. D tifnint i k-id-ibdan. Acu ad am-iniɣ? Tesrekbeḍ-iyi lḥir. Lukan i k-iṭṭef lḥir, ad tcergeḍ lebḥer am kečč am wiyaḍ. Ugadeɣ ad cergeɣ lebḥur, ad d-uɣaleɣ bla aɛwin, ad tewteḍ deg. D annect-nni i yewɛer. Salam ɛlikum. Salam wa reḥmat. Acu akka a Ǧaɛfar, yella win ad tettṛaǧuḍ? Ah, acu tebɣiḍ ad d-iniɣ? Ḍurreɣ-kem i qqimeɣ dagi, neɣ d acu? I kečč d acu-t waya? Lukan zdat n wexxam-nwen i yi-d-tufiḍ, tzemreḍ ad d-thedreḍ. Mi dagi ulac acu k-yeɛnan. Ma kečč tetturebbaḍ, ad tcewwiḍ lǧiran-ik, nekk ur tturebbaɣ ara i ccɣel-nni. I wacu tetturebbaḍ keččini ihi? Nekni netturebba ad nelqem tamusni zeddigen. Tebɣiḍ taqcict, tesɛa imawlan. I meḥsub d weltma-k mi k-tḥerseḍ iman-ik? Yessi-s n taddart-iw akked lǧiran-iw, ur ttakeɣ ara afus fell-asent am yessetma. Teẓriḍ tagi f i d-heddreɣ? Azekka yezmer lḥal ad tili d tameṭṭut-iw. Ccɣel-agi d ayen ilhan, ma ur tessineḍ ara axxam, ad k-mleɣ tawwurt-is. Ih, akka Nadia, ad nemsawal. Aha kan kemmini, ad ẓreɣ imawlan-im. Yaxi, yaxi, zzman di d-neggra, yaxi. Ya Si Manwa. Ad k-isellem Rebbi. Wellah, acḥal ayagi a sidi ur ken-nejjem, ur ken-neẓri ara. Acḥal ayagi ur testeqsaḍ ara fell-aɣ. Allah ɣaleb a xali, d taswiɛt i d-yennan akka caxen. Ata d lǧiran, acḥal ayagi ur nemẓir ara. Ur qbileɣ ara, kečč i yebɣan. D kečč i yessawḍen iman-ik ar taluft-agi. Armi wid tḥemmleḍ ḥemmlen-k, ur ten-teẓriḍ ur k-ẓerren. Nekk win ḥemmleɣ ur ttḥibbiɣ ara ad iɣer ɣef wayen i bɣiɣ ad t-ttuɣ. Awal i t-iferrun d awal. Nekni win nḥemmel ur nettḥibbi ara ad neǧǧ di ccedda-agi. Ma yella win tt-icudden yeɛni, amek ara tt-fsiɣ nekkini ur zmireɣ ara? Tzemreḍ ma yella ad tekkreḍ ad tnadiḍ ɣef tmeṭṭut-ik anda tella. Ilaq ad tnadiḍ fell-as, tameṭṭut-ik i tella. Ay agad Rebbi, taluft-agi tettezzi tettenneḍ. Taluft-agi mazal ad tettezzi ad tettenneḍ alamma terriḍ tameṭṭut-ik. Ili-k d argaz ibedden, ur ilaq ara ad teɣliḍ. A xali, a lǧar, nekk tazmert-iw xedmeɣ-tt, nudaɣ fell-as, sawiɣ-as apurṭabl-is yexsi. Acu zemreɣ ad xedmeɣ nniḍen nekkini? D ayagi fell-i. Tikkelt-agi ilaq ad tnadiḍ fell-as mliḥ. Nekkni aql-aɣ yid-k, ur k-nettaǧǧa ara weḥd-k. Ma yebɣa Rebbi ad tt-id-naf anga tella. Kun mačči d zzkeṛ i teṭṭef, ayen ur ttnadi ara nettat. Nekkni ayen iɛeddan iɛedda, ad nmuqel amek ara ken-nessemṣaleḥ akka ad tt-id-nerr. Ur d-tuɣal ara, ur ḥṣiɣ ur d-tuɣal ara. Ayen tebɣa ad tesɣezf-as amrar. Wagi d ccɣel-nneɣ. Ini-aɣ-d kan anga tcakkeḍ ad tt-id-nerr, qbel ad nruḥ ɣer la police neɣ s iǧadarmiyen neɣ ɣer sbiṭar. Acu ara k-iniɣ? Izmer lḥal attan ɣer yir n baba-s, ɣer tmeṭṭut n baba-s. Nekkni ad nessexṣar yella, ad d-tefk Rebbi aḍar-is. Acu ara k-iniɣ a xali, ur ttḥaret ara, yenna-d gma ad nadiɣ fell-as. Ma ur tt-yufi ara, nmuɣel-it abrid wayeḍ. Nekkni ad nerǧu, ur nḥar ara. Nekkni aql-aɣ yid-k. Ad wen-ibarek Rebbi, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad twehmeḍ Farid-agi, ad k-d-yefk ttɛeb ad temyid dagi ur d-ittruḥu ara diwen. Uma yerna yesteqsi apurṭabl neɣ ẓer acu i s-ixdem akka. Ur d-qqareḍ ara aseqsi tessentɛem-as. Tqellqem-ik, tqellqem-iyi mliḥ. Kečč tameṭṭut-ik, ẓer ama mazal-itt ar Ɛmer Ifrit, neɣ truḥ s anda nniḍen. Farid atah yefka-d ttɛeb, ur d-iruḥ ara. Samir ur neẓri ara s anda akka iruḥ akka. Ḍemneɣ-k, ad temmiḍ jamais ad k-d-yekkes i tmeṭṭut-iw. Ad k-d-yekkes i Farid neɣ si gma-s-nni. Mi k-d-nniɣ tqellqeɣ, tɣileḍ yebɣi werqiq am leqẓa di lqers. D kenwi ay ixeddmen aẓar deg ṣṣebbaḍ. Ur yerqed, ur zmirent ad yerqed, am itri-d s tuffɣa ur yeqqim d userwet. Win k-iwalan d yimriyen sɛerqent-ak, ahat nettu mi yerqed, ur yufi ara ixef i tlufa-ines i t-iceggben. Sew lqahwa, ma txuṣṣ sskeṛ rnu-yas-d, ma d win i iɣilen ɛerqent-iyi, xemsa deg wallen-is. Ldi-d tawwurt akka ad d-tesṭebṭeb. Azul a Nurdin. Anda akka termiḍ akka aqerru-k? Tefkiḍ-d sseɛd almi dagi ur d-truḥeḍ ara. Bɣiɣ ad wen-d-ssawleɣ, ameɛna Allah ɣaleb ixsi upurṭabl. D ayeɣlib. Yiwen akken yessawal tuɣa n-tɛedda ɣur-k. Tura akka s-d-sfehmeɣ. Ur d-yusi ara Samir? Samir yuqam, yesɛa ccɣel. Waqila meqqret temsalt ma ur ɣliḍeɣ ara. Neɣ skaddbeɣ? Ur meqqret ara. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ ad ḥebseɣ axeddim yid-wen. Berka-yi, d ayen ɛyiɣ. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tasusmi, amzun nerreẓ seg yiles. Lefhama-nneɣ d taguni, armi d aɣ-yekref yiḍes. Lefhama-nneɣ d tamuɣli, di tmellalt ur nemlelli, deg-s lɛib ur yelli, nekkni ad t-id-nessukkes. Ɣas nezmer ad nemsefham, ṣṣwab seg uzagur nerẓa-t. Ɣas nessen abrid n lewqam, abrid n diri netbeɛ-t. Ɣas akken nteddu di ṭṭlam, la nettagad di tafat.